Allahu moj, gospodaru 7 nebesa i onoga što ona prekrivaju, gospodaru zemalja i onoga što one nosi, gospodaru šejtana i onih koji oni zavedu na krivi put. Budi mi zaštitnik od zla svakog tvoga stvorenja, da me neko od njih ne savlada ili da mi ne učini nepravdu. Tvoja zaštita je nenadmašna, a ugled uzvišen, i nema Boga osim tebe.